Prezidente José Ramos Horta hato'o parabéns ba aniversáriu PNTL ba dala 25 tinan ne'e, no durante ne'e, membru sira halo servisu di'ak tebes. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e iha suku Suai Debos, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima, kuarta-feira loron 26 fulan Marsu tinan 2025. Horta dehan, aniversáriu PNTL tinan ne'e prezide husi Primeiru-Ministru, nune'e nia hato'o parabéns mós ba Estadu, tanba tinan ne'e instituisaun Estadu PNTL halo ona tinan 25 ezisténsia, ho nia espesialidade barak hodi garante órgaun públiku iha rai-laran. Tantu tinan ida-ne'e Primeiru-Ministru maka prezide, ami kombina malu mai Primeiru-Ministru. I primeiru, parabéns ba Estadu. La'ós parabéns de'it ba PNTL enkuantu instituisaun, parabéns ba Estadu. Tanba organizasaun Estadu, iha tinan 20 resin, maka harii PNTL, ho nia espesialidade barak para garante orden públika iha rai-laran. I ha'u haree, nu'udar ema ida ke ha'u iha esperiénsia kle'an, pelumenus iha sistema Nasoins Unidas, ha'u uluk iha Guiné-Bissau, West Africa, reprezenta Sekretáriu-Jerál ONU, i ha'u-nia mandatu mós tau matan ba seguransa iha Guiné-Bissau, iha rejiaun Áfrika Osidentál tomak, i haree mós reforma polísia, Forsa Armada iha Guiné-Bissau. Iha rai-laran akompaña desde 72, 75, ha'u kedas ho momentu FALINTIL, haree, akompaña, lee. I depois, Sekretáriu-Jerál ONU rasik mós, iha ha'u-nia últimu misaun ho ONU, prezidente painel altu nivel ba operasoens de pás. Ne'e halo revizaun ba forsa de pás ONU nian iha mundu tomak. Husi 2014 to'o 2017, buat polísia, defeza, ha'u koñese. I ha'u bele hatete instituisaun rua ne'e, PNTL, servisu di'ak, em geral. Servisu di'ak, di'ak liu rai barbarak iha mundu ne'e. Tanba ha'u temi buat ne'ebé ha'u halo, ha'u koñese, bele halo komparasaun. F-FDTL mós sai forsa ida di'ak, profisionál, disiplinada. Parabéns ba PNTL, ba sira-nia tinan. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.